Kwezulu, bendiphezu komzulu, bhaziweza izolo apha eKapa. Ngomdangapho ningena nini? Ya nam acindoluke. Nangokoluka. Nibancinci fondini. Eh hayi nina ni-enjoy life ke nto zokoluka fondini. Yho, agqiba nini fondini? Yho. Iyatshoka. Wayeka uropa. Ndakho nigcwala. Hayi bafethu ndingumfethu ogrand yabo. Ndizilungele ngoku so. Yopasile fondini. Hayi mna ndiyi-highest bafethu. Yabona ke suntshintsha imudi, suntshintsha imudi. Into ozivusayo ugcwele uba kusiyana isibhawi kwa isigela kodwa kuseka. Uyayitholile. Asingalarhi intsonke kaloku yintoni lo? Ndifuna uyithethe yakho, tsho bubi apha. Nawe mude mude, ingayize ndiyithethe yakho. Khaba yam. Kum ndakhaba ke mna ungazi kum. Hayi ndiyaqhwaba. Uthi ndimbi kodwa awulibebe ndakhaba ntwana yakho ke. Xela mjani uzero. Kuxhela ibikhoni yam. Bole, ungaqali mashesha wo. Le athakathu ngokwayo. Yazi kuloya ba. Iya. Olawe. Nyansiwe, uthakatha kona. Ndume. Yhu. Hayi boy, azisipane ezowe kum. Andayikhabi kwekwe, ndikhabi izichamele uzethu yo. Ingasize ngongoni ixabe yini. Bethani, sizani izinkosi, umntana omntu uyaphela.